tiam Hmoob, tiam Hmoob, zoo nkauj, zoo ntse lawm. Luag mob plab luag tuaj tim quav xwb na, luag dam tas no tsho quav xwb na. Ua koj ua li cas nws ua li ntawd xwb mas. Tam sim ntawd ces muaj ib lo tias nyob zoo. Ua li cas es kuv hais koj muab cov tas no ntshaw cia koj tseem los pw li koj khawm thiab na, ntsej muag tub nkeeg. Koj niam, luag pw no los yog luag nquag rau thiaj pw na. Yog nkeeg ces yeej sawv mus ua hauj lwm lawm mas. Luag nquag pw li koj ko los luag nquag luag sawv mus hauj lwm lawm na, luag tsis pw li koj ko na. Pog ko, tab tas kuv tseem nyob cai no tiag yom. Koj tav lov kiag ntag ho, nws nyob tsis no. Tav lov kuj lov li las tsam no. Los mas. Koj niam, ua cas koj tam sim mus nqa tau rab niag riam koj qhov twg los na? Yuav riam, yuav riam Hmoob ntse os. Rab no los yog kuv rab thiab. Ai dib, ua cas koj yuav muag riam cas tsis muag lwm lub sij hawm no? Yuav coj muag lub sij hawm luag sib cav sib ceg no na. Es koj yog leej twg? Kuv yog Ntsuag Tsawm Seej, ntuj tso kuv los cawm neeg. Koj yog tus tsis muaj tes taw, koj tsis muaj txuj ci. Yog li ntawd, koj cia li tawm hauv lub zos no mus kom sai sai tau. Koj tsis pom hais tias hauv lub zos no tseem ntsoog tag li no lawm. Tsuas yog muaj dav loj. Ua li cas daig no thiab? Ua li cas tseem daig no thiab? Los rau kuv tho thiab. Pab kuv. Niam, koj saib koj tus tub es nws mus ua luam es nws mus tham tau hluas nkauj na. Ua tiag mas nyab? Tiag ho, koj saib mas. Ua nyab, nws yog hluas nkauj hluas nkauj, tus niag pog laus plaub hau dawb tag ntsej muag xoom tas thiab mas nyab. Twb tsis hluas li koj ne. Koj sim saib mas. Kuv saib hab. Niam, nws yeej los hluas tshaj li na, zoo nkauj npaum li no es koj tias nws laus lawm cas na? Ub, koj yuav poj niam mas yuav li tus txiv as. Kwv yav tsav taws zoo tshaj, dhia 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 xwb. Kwv tsav taws dhia xwb na yuav. Yuav cov muaj zog li ntawd mas yus, nws thiaj pab tau yus os. Npawg, yog li ntawd mas ib leeg nws los txog mas koj pab os, kuv yuav yuav nws na. Ub, los txog nrad tiag. Ub, yog npawg os. Ub, loj siab, plaub ntev npws loo, ub, zoo nkauj tiag. Npawg, cov no kuv nrhiav los ntev ntag. Los txog no koj pab kuv na. Ub, npawg, ces yog koj sav, yog kuv los mas. Koj tuaj los nyab? Tuaj. Koj tuaj muaj hauj lwm dab tsi na? Twb yog nej tus tub mus ua luam es nws mus tham tau hluas nkauj es kuv hnyav hnyav siab, es kuv tuaj tham rau nej cov hlob mloog es nej pab hais hab os. Ub, niam hais tias hluas nkauj, niag txiv neej xwb na, niag hniav lov tas li no thiab. Ua cas tseem tias hluas nkauj thiab, nej tej hluas qhov muag tsis pom kev los ua cas, koj saib saib mas. Txiv Lauj, muaj ib lus yuav nrog koj tham os. Koj muaj lus nrog kuv tham los? Yog koj muaj lus nrog kuv tham, koj rov qab tawm mus nraum zoov, koj rov qab los dua na. Ua li ntawd. Txiv Lauj, tham tau tau? Tsis tau tau, koj rov qab tawm mus nraum zoov, koj rov qab nkag los ib lwm ntxiv na. Ub, dub dab tug luaj li, dub los dub, pliab ntswg pliab ntswg. Haj cas yuav pem ua luag tus pov thawj thiab yog? Ua koj tus pov thawj no yog yuav dub los dub, pliab ntswg pliab ntswg. Hluas nkauj, koj tsis saib mas, hluas nkauj twg. Xeev Laus, nws yeej yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj tshaj na. Koj saib li cas, koj rov qab saib dua saib. Hauv ntiaj teb no twb muaj ib tug neeg dab tuag luaj npaum no thiab los? Yog kuv dab tuag luaj npaum koj na, kuv ncees tuag dua tsis nyob li os. Dab tuag tiag tiag lauj. Dab tuag tiag tiag tsis paub piav li lauj.